I PML, Pe, Merlin e Leon presentano la pubblicità della Vodafone doppiata. Francè, ma stamattina hai fatto colazione? Sì, Sì. ma ci mangiate i cornflakes. Avete mangiato? Oh, buono. ma ci scudate a fatica, maronna. Porte sono da casa. A oliva, percoca, mela, pera. Ah, così? No, è onesto. Percoca, mela. Ma secondo me chi lo fa proprio pacco, cioè se mi fanno solo un pacco rapaca. Voglio, venite tutto quanto a domenica, da diretta al supermercato, fanno solo pacco. Venite a domenica a E vendere. sto pesce ronca a mamma. No, a mamma. Ah, boh. Vuoi, capito? Io ti faccio proprio prezzo buono. Eh ma non so, c'è fai prezzo buono, perché vogliono un chilo d'arancia. Ah, è inutile. Poi Francè, senti ma un chilo di limone quando mo fai? Ah, un euro. Ah? Un euro. Oh ok, la fammo. Oh, ecco culo, ecco culo. Voglio, voglio. Venite da me, non chiedete al supermercato, venite da me, io vi la frutta, ti faccio 100 metri. Ma raccomando, a me, a me, voglio, ma raccomando, a me. E ora per Radio 3 vi trasmetteremo l'orto fruttivendolo Francesco. Sì, ma non è possibile. Sta proprio nella radio. Cavolo che fa? Voglio, gli ha dato fruttivendolo Francesco, dico. Ma chi è qua? Wow, ma che è tutto sta gente? Ma è andato seduto un camion! Sì, ma sono... Oh mamma! E allora proprio mo da rompere un cazzo! A voi avete Voglio, venite da me per coco, limone, arancio, faccio i prezzi buoni! Oh, stanno tutti a pensare a internet. Certo, Ci d'accordo. sono i PML su YouTube. Signor, me posso mettere i PML, vai va a Dai vita alla tua passione.